ekki beinlínis kvartað undan veðri í dag, það? Nei, Sigga, alls ekki. Það búið að vera frábært veður hérna í dag og bærinn stappfullur af auðvitað bæjarbúum og gestum þeirra. Nokkur þúsund tóku þátt í brekkusöng sem var upp klukkan 7:30 og þau eru að tínast héðan frá brekkusöngnum og á þann stað þar sem að stórtónleikar byrja, það er lopapeysan. En við fórum bæinn í dag og við skulum sjá brotabrot af því sem við urðum vísari. Bara geðvegt. Já, varstu ekki hrædd? Jú, mjög. Hvernig varstu þetta? Ég var mjög hrædd. Ég er ennþá titra, sko. Varstu að frík út? Já, mjög. Varstu ekki svolítið brjálæðislegt? Smá, en bara maður venjist þessu. Ég var að taka vídeo allan tíma. Já, þetta rosalega gaman. Þetta ógeðslega mikið fjör. Mælum við! Elsku á ísku daga. Eru einhverjir fasti liðir alltaf á ískum dögum sem að þú missir ekki af? Já, ég nú reyni bara svona að kíkja á flest allt. En mann og kannski minnast að það eru tónleikar á torginu en að klukkan 7:30 í kvöld. Pönk tónleikar. Það endilega allir að mæta það. Ertu að spila sjálfur? Já. Rosalega datt mér það. Já, en já, það er alltaf, ég ætla ekki að missa því. Þið ertu alltaf svona? Alltaf. Það reynda meira, sko það líka niður á bryggju, þannig að þetta dreifist svolítið meira núna. Þetta bara helgin, þetta bara helgin það sem að skamenn kom saman, skemmta sér og hafa bara gaman á lífinu. Bara alveg dásamleg helgi, líkar upp á mannlífið. Já, einmitt niður á bryggju og þar erum við, en þetta var brotabrot af því sem var í gangi í dag á Akranesi. Frábært veður, aðeins fara að hvessa núna, en það er að byrja stór tónleikar og það má kannski segja að það sé bara eins og þjóðhátíð á einu kvöldi, annar viðburðastjórna hérna. Já, sko, það sem að verður í gangi hér í kvöld eru sannarlega stór tónleikar. Ég ætla að fá þig til að segja hverjir koma. Hverjir koma fram? Já. Það er nú eiginlega bara stórskotaliðið í hérna bransanum, sko. Það er Bubbi Mortens, Helgi Björs, Sigga Beinteins, Stuðlabandið, GDRN, Aron Khan, Úlfur, Auddi og Steindi og margir, sko. Margir viðbótt. En segðu mér, sko, hvað myndirðu segja hátíðinni í ár? Það er búið að vera alveg stappfullt hérna, alveg rosalega gaman að vera hérna. Heldur það sé kannski met? Ég myndi segja að þessi hátíð í ár er örugglega bara með best sóttustu hátíðunum sem hefur verið haldin. Hún er búin að vera að standa af síðan á þriðjudaginn. Byrjuðum, keyrðum hérna íska daga í gang með svona vekjup gamla rúntinn og svo er bara hver og annar viðburðum búin að taka af, já. Taka við. Segðu mér, hve margir voru í brekkusöngurinn núna? Brekkusöngurinn hefur örugglega verið svona 8-9.000 manns svona með myndirna sem maður er búin að sjá, sko. Já. Og í kvöld verða hve margir hér? Kvöld ætli verða ekki svona 4-5.000 manns eitthvað þannig. En hátíðin sem slík er náttúrulega bara líka fjölskylduhátíð og margt búið að gerast í dag, sko. Kjalla fyrir þá, góð skemmtun. Takk aðeinslega fyrir. Við sendum náttúrulega bara stuðið yfir til ykkar og hefðu ekkert að gera komið þá bara Akranes. En ég sendi aftur yfir til ykkar þessa gleðistrauma. Já, það er greinilega fjör á skaganum í kvöld. Við ætlum að fara þaðan vestur á